La A suena A. La B suena B. La C suena K. La D suena D. La E suena E. La F suena F. La G suena J. La H no tiene sonido. La I suena I. La J suena J. La K suena K. La L suena I. La M suena M. La N suena N. La O suena O. La P suena P. La Q suena K. La R suena R. La S suena S. La T suena T. La U suena U. La V suena V. La W suena V. La X suena X. La Y suena Y. La Z suena Método fónico. El método fónico es un método de alfabetización que primero enseña los sonidos de cada letra y luego se construye la mezcla de estos sonidos juntos para alcanzar la pronunciación completa de la palabra, permitiendo de esa forma que se pueda leer toda la palabra. El método nació con una crítica al método de deletreo o método alfabético, usado en Brasil hasta la década de 1980. La introducción de este método se recomienda al inicio de la alfabetización. Si te gustó las imágenes de este abecedario, lo encontrarás en el álbum Método Fónico Abecedario que está dentro de mi página. Te invito a explorar toda mi página educativa Madre Creativa, pues encontrarás mucho material educativo, entre otras cosas más.